Resientemente a anunsiá ku lo introdusí un landfill nobo den e bario di Sabanilla Abou, komo ku e dos dumpnan legal riba nos isla no tin lugar mas. Esaki no a kai na agrado di e habitantenan di e bario ni tampoko di partido mep. E partido a yuda rekoudá firma pa asina mustra nan protesta kontra esaki i ta bisa ku aunke ku ta teme ku asina mes gobièrnu lo sigui ku ehekushon di e plan aki, nan ta kla pa entregá un bezwaar. Pueblo ta kontra e dump. E konseho di Directie Natuur en Milieu ta bisa ku un lugá ku tin hoge natuurwaarde i ku ta den un roi no no por wòrdu kualifiká komo un stortplaats i esei ta e kaso na Kobaló di Sabanilla Abou. No opstante ku e konseho en realidat ta kontra, e úniko kos ku ta na fabor di Kobaló di Sabanilla Abou ta ku e doño ei de Vere Exploitatiemaatschappij ta dispuesto pa koperá ku Serlimar pa nan hasi di e dam un dump, loke nos ta totalmente kontra, e bario ta totalmente kontra. Pero no opstante ku e konseho ta kontra pa bin ku un dump, si nan kier ta franko i sinsero ku e pueblo aki keda konsistente, nan lo deklará e e e dam na Kobalodo Sabanilla Abou inapto pa bira un dump. No opstante ku konseho en realidat ta kontra, no opstante ku nos tin mas kasi òf alrededor di mas di 2000 alrededor di 2500 firma, nos sa ku meskos ku na Urirama, Gobierno ta bai pone conseho un banda, gobierno ta bai pone e sentimiento di henter un pueblo un banda cu ta contra p'e dam bira un dump, pa asina nan duna permiso tog p'e dam ey bira un dump. A recaudá alrededor di 2500 firma como forma di protesta y ta pensa cu e dump aki lo daña e vecindario. E parlamentario ta di opinion cu mester soluciona e problema cu tin na e momentonan aki na e dump na Parkietenbos pa asina por sigui deposita sushi einan, como cu no por sigui comberti buraconan den den dump rond di nos isla.